maju sini. Ah, ini ya rekan-rekan ya. Jadi ini nih kita pakai alas pasir ini. Nah, coba lihat, ini sudah menyatu ya kotoran sama tanahnya. Nanti tanah ini bisa kita jadikan pupuk ya. Gini ya rekan-rekan ya. Ini adalah salah satu cara kita kalau pengen sukses ternak ayamnya begini. Harus rutin melihat menjaga kebersihan kandang kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam peternakan pemula, salam kiat sukses bersama. Di kegiatan sore ini ya rekan-rekan ya, saya ingin membersihkan kandang, membersihkan kotoran kandang yang bisa menjadi salah satu penyebab senot, pilek, ya, ngorok, ya, itu akan menyebabkan kita gagal panen rekan-rekan. Ya, oke, selamat menyaksikannya ya. Bagi yang belum subscribe silakan subscribe. Yang berkunjung silakan tinggalkan jejak di kolom komentar sehingga saya bisa mengunjung balik dan subscribe. Dan insya Allah ya, yang setiap channel yang mengunjungi channel saya, ketika saya berkunjung balik, channel kecil maupun channel besar, pasti saya subscribe. Ingat ya rekan-rekan, pasti saya subscribe. Kira pun tidak masuk ke notifikasi Anda, mungkin itu terkena tangkap spam. Oke ya, jadi sesama pemula ini kita harus saling bersilaturahmi untuk menghindari spam. Oke, selamat menyaksikan. Nah, ini rekan-rekan yang akan kita bersihkan ya sore ini. Coba lihat. Ini sebenarnya masih bisa ya, tidak bersihkan tak apa-apa, cuman takutnya karena musim penghujan ini takut terjangkit penyakit dari luar ya, maka ini harus dibersihkan sebelum amoknianya naik ya. Maju sini. Nah, ini ya rekan-rekan ya. Jadi ini nih kita pakai alas pasir ini. Nah, coba lihat, ini sudah menyatu ya kotoran sama tanahnya. Nanti tanah ini bisa kita jadikan pupuk ya. Gini ya rekan-rekan ya. Ini adalah salah satu cara kita kalau pengen sukses ternak ayamnya begini. Harus rutin melihat menjaga kebersihan kandang kita ya. Proses seperti ini rekan-rekan ya. Nah, ini kita jemur dulu ya. Ini bisa kita pakai 2-3 hari ini buat tanaman kita ya. Tanaman apa terserah ya. Nah, coba lihat rekan-rekan ya. Setelah kita bersihkan, sangat bersih ya. Nah, jadi kering tanahnya. Terus ini ya, ini nih kita jemur buat pengasapan supaya tidak ada virus di luar. Ingat ya rekan-rekannya, kalau pengen sukses peternak ayam ini kita harus telaten ya. Sesibuk apapun kamu, kita semua ya rekan-rekan ya, harus sempatkan waktu ya, sempatkan waktu buat bersih-bersih ya. Oke, saya cukupkan sekian video kita kali ini. Semoga bermanfaat untuk kita semua ya. Bagi yang belum subscribe silahkan subscribe ya, supaya kami ini lebih bersemangat membuat video selanjutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.